Везан Даьла, тилабенна наьха наькъа тӀа ма дахалахь тхо. Хьай эгӀазвахача наьха наькъа тӀа ма дахалахь тхо. Жугтий, кераста нахи, бидӀат, новшество а леладеш, пайхамара наькъа тӀара хьабаьнна болаш, бидӀа болаш бола нахи. Хавариджу заман оал тхо царех. Эггара доккхагӀа долаш дола бидӀат леладеш йола тоабаш тӀехьара даим хьаена йолаш йола ши тоаба я, эггара хьалхара йола тоаба хавариджий, муджассиматий тоаба йолаш, шоллагӀа йолаш йола тоаба шиӀитий тоаба йолаш, муӀтазилатий тоаба хиннай из, дӀаяьннай из, шинга ювца из хьакъ дац. Тахан йисар а цу новшество леладеш йола тоабаш тӀехьара ши тоаба я, ваххабистий тоаба оал тхо цох тахан. Хавариджу заман оал царех. МалагӀча хӀамангахьа хавариджаш ба уж? Бац паччахьа духьалбаьнна хавариджаш, ба пайхамара сунната духьалбаьнна болаш бола хавариджаш. Аз шоана дукха белгалдаьд-кх, мичахьа моттигашка да цар новшество, да Даьлах харцахьа тешара. Цар йоах, тха Даьла цаӀ ва, хьалхале йолаш вац, чаккхале йолаш вац. Деррига хӀама хозаш ва, ховш ва, гуш ва. Ший лайнар хьадена низ кхоачаш ва, цун лайнар мара кхаъ хургдац, волаш ва, дийна ва. Вай а яхаш, мастарга барт тӀера ю цу хӀаман. Цар йоах, лакхе ва, Ӏарша тӀа Ӏохайна вац, кулгаш доах, когаш боах, бӀаргаш доах, настараш я, ший лайнача хана ӀокӀалвоагӀа, хьатӀавода, къамаьл оази хьарфи долаш да, дӀа-юхе ваха йиш йолаш ва, са доахаш ва. Вай яхаш оапаш бувц оаш. Оаш вувцар тха Даьла вац. Цу тайпара хьа Даьлах тешаш кафир ва хьо. ХӀана? Дала ليس كمثله شيء ва яхаш, оагӀув яц цун, моттиг яц, кхоллама тара вац. ОагӀув, кхоллам, моттиг хьакхеллар Даьла ва. Цу тайпара لا إله إلا الله яхар кафир ва. Но багахьа لا إله إلا الله хьаяхаш къулбехьа дӀа а верча, ламаз мел деш хана дина воша ва хьо, но е къамаьл деш мел йолча заман чухь мубтадиӀ йолаш, новшество леладеш вола дина воша ва хьо, харц ваха дина воша ва хьо. Хьал цига дича деш шоана вайна ваххабисташта юкъе разногласи ховш хилалаш. ШоллагӀа денни бусси цар дувцаш долаш дола хӀамаш кӀалбагӀаш болча наха, тӀарикъатах бохкаш бола нах тилабеннаб. Накъшбанди тӀарикъат а, къадирия тӀарикъат а, бе дац шоана, деррига тӀарикъаташ да шоана цар дувцаш, тӀарикъатах бохкаш бола нах тилабеннаб. Тахан Ингушете багӀаш бола Илисха-Юртара Хьажий тӀарикъатах болаш бараш а, Хьусен-Хьажий мурдех, Даьдий мурдех, Ӏовдий мурдех а, Накъшбанди бараш а, Вадал-Хьажий бараш, мурдех ва мел яхаш вола саг, тилабенна саг ва, новшество леладеш бола нах а ба, йоах цо. Хургба царна юкъе цхьацца тилабенна нах, хургба царна юкъе цхьацца новшество леладеш нах, хургба царна юкъе харцахьа леладеш ба, болаш ба из массаза заман чу. ХӀара бусалба сага юкъера Къуръан чу Дала кхаь даькъе вийкъав бусалба нах: منهم ظالم لنفسه ومقتصد وسابق إلى الخيرات, йоах Дала. Бусалба наха юкъе зулам деш, Ӏаьса хӀама деш, во хӀама деш бола нах ба, бусалба нах ба уж. Юкъера топах бухунца хьабоагӀаш бола дика нах а ба, амма бакъда дӀа дика хӀамаш деш бохкаш бола дика къонахий ба. ХӀара тоабан юкъе уж нах болаш ба шоаш. Хьажий мурдашта юкъе а ба, Вадал-Хьажий мурдашта юкъе а ба, Накъшбанди мурдашта юкъе а ба, валла мурдех бохкачарна юкъе а ба. Из мичад оагӀув? Цар йоах, суфизм новшество да. А почему? Суфизм яхар-м цӀи мара мичай цхьан группа тилла, Ӏамал цар де ма дезий хьа, ламаз ду цар харцахьа, или марха кхоаб цар харцахьа, или хьажол ду цар харцахьа, или закат дел цар харцахьа, или Даьла хьехам бу цар харцахьа. МалагӀа хӀама да цар харцахьа деш дар? Цу хӀаман де ма дезий Ӏа хьукам. Нагахьа санна Ӏа хьажий мурдаш деш дола чехка зикар новшество да Ӏа яхе, оапаш бувцарга доказать ма даьдий хьона, хьа а вена, Ӏа а хайна тохка аьлча къонах ма чу хьо хьавола. ХӀана, Ӏа оапаш бувцарга хьайна ховндаь хьа доказать де хӀама доацандаь? ШоллагӀа, цар таьзет дуаш дола даа хьа пайхамара ма даа аьнна дахе, оапаш бувце Ӏа сий доацаш саг ма вий хьо, пайхамара харцахьа тӀа хилла йий Ӏа, пайхамара цӀерагӀа цхьа къамаьл мишта доагӀа, таьзет хьа ма даа аьнна, наоборот, сахале веннача сага аьнна ший юаш ваьгӀа мара. ЧӀоагӀа Даьла хьехо йиш яц Ӏа яхе, хьол воккхагӀа новшество леладер саг ма вий, 44 хьадис доагӀа пайхамара цӀерагӀа сахьихь долаш, каждый дар чӀоагӀа Даьла хьехар суннат хилара, а чӀоагӀа Даьла хьехаш ваьгӀар Даьла элча, чӀоагӀа Даьла хьеха аьннар Даьла элча ма вий. Нашидаш еш мегац хорам Ӏа яхе, хьол сий доацаш саг ма вий Даьла лаьтта, хӀана аьнначул тӀехьагӀа, хорам нашидаш еш пайхамара духьал бахарча элчан асхьабаша бий Мадинате ӀочувоагӀача хана, пайхамар царна юкъе вола волаш, царга хӀама ца оалаш, طلع البدر علينا яхаш. А отдельно еш мегац Ӏа яхе, маьждиге чу метташка минбар дӀаоттадаь, Хьасан ибн Сабит хьатӀаваьккха, назмаш ешдеш лаьттар Даьла элча ма вий. Нах чубийха хӀама яйта йиш яц Ӏа яхе, хьол сий доацаш саг ма вий, из миссел Къуръано, суннато сутара ваь хӀама ма вий. МалагӀча хӀаман раьза вац хьо? Цхьа саг вагӀа, цкъа а шозза сона хьачукхессай из ролик, хьачукхессай яцаре, хьоадергдац аз, может. Дийша саг ва со яхаш, цӀи а я, маьждиг шин даькъе маьждиг дийкъа-дийкъа ваха-ваха, сов чӀоагӀа из маьждиге, из хьалхале а, жахӀе а ахча дезаш, цига вагӀаш ва тоаба йийкъа-йийкъа. Хьужаре хьехаш ва со, молла ва яхаш ваьгӀав, валла дийша саг вац. Шийна ховргда цунна ше малув. Дийша саг вац. Из дийша ваьхаш, цӀи тӀа йолаш вагӀаш хана, дийша хила бокъо йоацаш, дийша воацаш, Ӏилма дешан саг ва из. Оапаш бувцаш вагӀар ва саг. Цул сий доацаш саг мичув? ХӀана аьлча: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار», йоах пайхамаро. Шийна ховш а сона харцо тӀакхелла саг аз меттиг дац. Хьайна ца ховр ма алалахь. Дийшача нахага дӀахатталахь. Къуръан чу Дала йоах хьога. «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون». ДӀахатта Ӏаламнахага шоашта ца ховш дола хӀама. Ма дувца шоашта кхетар, аз меттиг дац шоана. «فاسأل به خبيرا», дӀахатта кхочунга. Оаш дӀасоале, аз меттиг дац шоана. Бокъо яц хьа дийшача нахага цӀи хоатташ хьайна хетар дувца. Цхьанне а бокъо яц. Мурд ва яхе а бокъо яц, молла ва яхе а бокъо яц. Ӏилманга дӀа а хаьтта, Ӏилманга гӀолла хила деза ахьа мел деш да. Цига йоах цо: новый даьннад шо яхаш тхона раьза доацаш ма дий шо, йоах. Ӏа бувцаш бола тхо новый даьннараш, тхо дола 1500 лет да хьона, йоах. Шо да, йоах, новый даьннараш, шо тӀарикъатах доахкаш да яхаш, къадири, накъшбанди. Цхьа 200 шу да, йоах, шо хьадоагӀаш дола. Оаш леладеш дола дин дий, йоах цо. Хьалахь цунна ца хар ше хьадеш дола къамаьл дий, мел опасный цунна ца хар. Оаш леладеш дола дин дий, йоах цо. ДӀа ламаза хьашт гӀаш арахьажа, киса Ӏочуелла цӀено мардаш. Иштта йоах цо, тара да цо. Из керастал хилар уммата барт тайнаб. Хьал цу метташка, цу къамаьлах цу саго керастал дар, муртад ва. Цо йоах, Ӏа деш дола ламаз хьашт гӀажар цӀено цаӀ я. Ӏа кхоаба мархи из цӀено цаӀ я. Ӏа луш дола закат из цӀено цаӀ я. Ӏа оал ла илахӀа иллаллахӀ, из цаӀ да. Ӏа дешаш дола Къуръан из цаӀ да. Ӏа деш дола рузба из цаӀ да. Ӏа пӀаьраска дийнахьа дешаш дола хутбат из цаӀ да. Ӏа доахаш дола салот из цаӀ да. Керастал оал цох. Къа да хьа, ей! Къа да хьа! Кхета, меттавола! Эзарза дӀааьннад хьога. Хьал иштта ма хила, цу наха тӀехьа ма гӀо, цу наха Ӏеха ма ле. Цудухьа йоах хьога Дала: «استقم كما أمرت», аз аьннача тайпара вола лаькъа тӀа, хьа хьайна хеттача тайпара ма вола. Ай, 200 шу хьалха даьннад тхо, кхы фу де ях Ӏа тхога? 200 шу хьалха мара дилта дац тхо кӀим. Даьла бӀаь умматаш баьгӀаб вожаш. Илисха-Юртара Хьажа хьа а вена, Даьла раьза хилва цунна, умматашка: «Ва нах, цаӀ мара вац шоана Даьла, гӀалгӀай мохк». ДӀаала ла илахӀа иллаллахӀ аьннар, из цо аьлтад, Мухьаммаду расулуллахӀ цо аьлтад, ламаз цо хьийхад, марха цо хьийхад, хьажол цо хьийхад, закат цо хьийхад, дӀавахийта деша мутаӀаламаш аьннар из ва, чехка зикар цо хьийхад, мовлат цӀагӀа цо хьийхад. А хьан веза веза хьона из дакъа дукха? Веза веза да, цудухьа веза дукха. Но амма бакъда хьога яхар ваххабисташ, 200 шу мара дац хьона ма дий. Новый баьннараш оаха бувцаш ваххабисташ бий, наж Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб 200 шу хьалха Ингушети мича венав из, Саудовски Арави хьа а вена, Макке багӀаш бола элчан тӀехьенах диъ мазхӀаб ма йоагӀий цо, оаш керастал даьд. Цу хана хьога хӀама мича йоах цо. Цунга йоах хьона, 1500 лет хьабоагӀаш бараш бий, тхо да 1500 лет хьадоагӀаш дараш, диъ мазхӀаб. Эггара тӀехьара имам Ахьмада мазхӀаб Ӏояздаь даьнна, 200 шу совгӀа ха я. Цу диъ мазхӀаба Ӏооттаяь йола программа асхьабашкара, табиӀинашкара хьаийцай, салафу-салихьинаш ба уж хьал, виъ мазхӀаб да салафаш ба шоана. Салафиташ да тхо хьа ала вале, виъ мазхӀаб а хила веза хьа. Абу Хьанифат ворхӀ асхьабагара къамаьл хьаийца ва шоана, дӀаайдел хьай. Элчано кхебаь ворхӀ асхьабагара къамаьл хьаийца ва Абу Хьанифат. Имам Малик, Абу Хьанифа цхьан заман чухь хиннав, ШафиӀийчун молла Малик ва, Ахьмада молла ШафиӀ ва, салафу-салихьинаш уж ба, Къуръано, суннато яхаш бух цар Ӏобиллаб, царна тӀехьара хьаваьнна вий хьо, Ӏа леладу новшество. Сенна аьннадар хьога Дала: «اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم». Везан Даьла, Ӏа дика даь болаш бола наьха наькъа тӀа хьавайта цо, диъ мазхӀаба хьавайта цо, йоах хьога цо. Тахан хьога аьлча. «غير المغضوب عليهم», тилбенна боагӀаш бола ваххабистий наькъа тӀа, шиӀитий наькъа тӀа ма вайталахь со. Хьо эгӀазваха болаш бола жугтий, керастаний, насарий наькъа тӀа ма вайталахь со. Фатихьато хьайоах хьона из. Цудухьа Ӏа керастал даьчо, Ӏа иман дилла, Ӏа хьай тоба де, хьай къамаьл юхахеца, хьайна ца ховр ма дувца, Ӏилма деша, Дала хьакъала Ӏилмах хӀама ховш нах хила саг вац хьо. Цу сага шийна ховргда из, тӀаржа йоахаргьяц аз. ШоллагӀа бусалба нах дӀабахьа безаш бола никъ, хьона Дала Къуръан чу ма аллара ба, пайхамар волча цхьа саг цӀа а вена: «Я РасулаллахӀ, — йоах цо, — цхьа хӀама хьехал сона, из Ӏамал аз лелаяьчул тӀехьагӀа лаьттан букъа тӀа сагага са хатта дезаргйоацаш». Цига иштта цунга аьлар пайхамара: «قل آمنت بالله ثم استقم». «آمنت بالله», аьле, Даьлах тийша, хьатӀавала нийсача наькъа тӀа. Кхы хӀама де дезац хьона, нийса никъ аз Ӏохьийхаб хьона. «صلوا كما رأيتموني أصلي», аз деш тайпара де ламаз, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро деш тайпара ламаз дац хьажийна. Пайхамаро даьча тайпара деций накъшбандичар деш дола ламаз? Даьр да-кх. Дийнахьа пхиъ параз ламаз да, Ӏуйра ламаз ши ракаӀат да, делкъа ламаз диъ ракаӀат да, малхбуза ламаз диъ ракаӀат да, маьркӀажа ламаз кхо ракаӀат да, хьера ламаз диъ ракаӀат да. Царна юкъера цаӀ Ӏаттийхар тӀера даьккхаре, ер доагӀаш да аьнна кафир ва. ХӀана, хаьдда долаш бусалба наӀ оттадаь хӀамаш да уж. ШоллагӀа, Ӏуйра ламаза хьалха ши ракаӀат суннат ламаз ду, делкъа ламаза хьалха ши суннат, тӀехьа ши суннат ду, малхбуза ламаза хьалха шиъ ду, маьркӀажа ламаза тӀехьа ду, пхьера ламаза тӀехьа ду. Цхьаболчар маьркӀажа ламаза, пхьера ламаза хьалха ду лоӀам болаш. Ламаз из ши ракаӀат суннат ламаз ду, маьждиге хьачуваьлча ши ракаӀат суннат ламаз ду, аввабини ламаз ду, витр ламаз ду, Ӏийкъий ламаз ду, духьа ламаз ду. А из деций пайхамаро хьийха ламаз? Дедакх. Ӏа ях, из оаш мел леладеш дола ламаз, дӀа ламаз цӀено мара да. Хьа из маӀан ду, из дудий хац шоана цу мискан? Хьал цу тӀа шоана. Мичахьара хьабоагӀаш ба аьлча, пайхамар маьждиге чу тахан салат хьисапе хутбат деш латтача хана, укх метташка маьждиге хьачувенна: «Я РасулаллахӀ, нийсхо яц Ӏа, нийсхо е», аьннад цхьан саго. «Ай, Дала вави хьо, йоах пайхамаро, аз ца яь нийсхо хьан вергья? Дала элча ваь хьавайтача, аз ца яь нийсхо хьан вергья?» Ӏумар ибн ХаттӀаба аьннад: «Я РасулаллахӀ, хьаваха сога из мунафикъ, хьабаккхийта цун корта». «ХӀаъ, йоах Ӏумаро, цун тӀехьенах хьабала беза нах ба хьона къематди хьадаллалца. Оаш деш дола ламазах дош чун даь хетаргдац шоана цар ламаз бӀаргадайча. Оаш кхоабаш дола мархах дош чун даь хетаргдац шоана цар кхоабаш дола марха бӀаргадайча. Оаш дешаш дола Къуръанах дош чун даь хетаргдац шоана цар дешаш дола Къуръан бӀаргадайначул тӀехьагӀа, ну, къамарг дӀадоагӀаш хургдац цар иман. Динах арабувргба уж, мишта арабувргба аьнначул тӀехьагӀа, мишена дӀатеха, Ӏаццех дехкал арадоалаш тайпара. Ӏа дӀа охоте вахача хана хьайба Ӏаццех кхо дӀатеха, укхаза дӀачуэккхий из. Дехкал цу сахьате араэккх из. Хьачубувлаш, арабувлаш, иштта маьждиге селхан сарна вагӀар санна ший воалий ца ховш. Из гӀурт хьа а бийца, дим чура араваьлар из. Иман дилла, хьай сесагаца тӀехьа мах юхабеш ва хьо. Из ховш хилалахь. Цу бой зина деш вагӀа, хьа дезал деш ва хьо. Пайхамаро хьааьнна хьабоагӀаш ба. Цул тӀехьагӀа Ӏали ибн Аби ТӀалиб волаш хинна, аз шоана дукха ма дийцадий, Ӏаьла хьатӀавола Къуръана яхар уж бийца, даьба, дӀабоалаш хьахулаш, дӀабоалаш хьахулаш, сенах хов вайна уж ца Ӏажбий шин хӀамах. Эггара хьалхара дар ла илахӀа иллаллахӀ аьлча, оалаш хана, малав Ӏа цаӀ веш вола Даьла аьлча, цар хьаал аз цаӀ веш вола Даьла, лакхе Ӏарша тӀа Ӏохайна вагӀаш вола АллахӀ ва, кулгаши, когаши, батти, бӀаргаши, настараш йолаш, просто форма гуш дийца хой вайна. Ну, бат соцар Ӏа, кулгаш соцар Ӏа, когаш соцар Ӏа, жӀарга Ӏибадат деш вар мурд ва хьо. ШоллагӀа яхар да цар, хьанех даь тоаба керастали, минех даь тоаба керастали, Ӏов тоаба керастали. КхоалагӀа бусалба нахаца даим тӀемаш деш, бусалба нахаца латаш, тохаш, дов хургда цар, цӀаккха кераста нахаца тӀом беш бац уж. Истори цкъа баь бац цар кераста нахаца тӀом. Истори цкъа кераста нахаца тӀом баь бац цар бусалба нахаца мара. Даим бусалба наха кераста дехкаш хиннаб уж. Цу тайпара хьо мел вола хай, Ӏо Ӏали ибн Аби ТӀалиба духьал лийттачарех ва хьо. Ӏа моллагӀа цӀи Ӏоттале, Ӏа ваххабист туле, салафит туле, хариджит туле, муслим туле, муъмин туле, оамало белхо хьокх хьа аз хьа.